Әу. Контакты аутырам, көрмейді. Немә ешетмәнің мен әлі? Немә? Наил Махмутов, Башқұртстандың яратқан рәссамдары проектына конкурс иғлан еткен. Қойғы Наил Махмутовты айтағын? Бұл Рәлиф Кенебаевтың досы, Стерли баш егеті. Рәлиф Кенебаевтың, Наил Махмутов. Қана қарайық әлі қарайық. Қарайық. Наил Махмутов. Бына! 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 Конкурс иғлан еткен. Бына! Қараны ғырақ қара бына! Бана шол-шол! Бана шолай ол!